M baadiŋolu, Active TV le naata ali naŋ koteke puru ka naa review doo fanaŋ juubee. Bii n na review be deŋ na muŋ na, wo le mu YD ti. YD mu fondinkee le ti, denkililaalaa le mu a fanaŋ ti. A ye kontarakoo sign under Team G Music. M baadiŋolu, YD ate le mu fondinkee ti, Gambian rapper, muŋ ko ate le baatita duniyaa bee ti, a ko hani Donald Trump ate le baatita a ti, a ko hani Yahya Jammeh ate le baatita a ti, a ko hani Adama Barrow ate le baatita a ti. Nte le baatita duniyaa bee ti, man. Hey, nte le baatita hani Yahya Jammeh ti, nte le baatita hani Adama Barrow ti faŋo, hey. Macky Sall nte le baatita a ti, Donald Trump faŋo, hey. Nte le baatita duniyaa bee ti, my nigga. M baadiŋolu, wo le mu YD ti, a ko ate le baatita duniyaa bee ti. Self-confident, which is very good. The boy really believes in himself. Yeah, YD, keep it up. Jatoo le mu i ti. Believe in yourself. Fuwarayaa Ala le ka wo laa moo kaŋ, bari juutunneyaa wo kay, i faŋo le ka wo laa i faŋ kaŋ. But bituŋ, ɲiŋ maŋ sii jaŋ bii, YD la ɲiŋ denkiloo, wo mu Bad le ti, Bad fanaŋ be duŋ na a kono le, ŋa a review, bari bii, a maŋ lafi a la, wo le ye n sii jaŋ. My listeners in English, today I will be reviewing the song YD released this year, 2019, A Maŋ Lafi A La. YD is a young talented artist, a rapper. He signed under Team G Music. Muŋ na ne sonta i forcé kanoo la, muŋ na ne sonta i forcé kanoo la, muŋ na ne sonta i neene kodoo la, naa naŋ jaŋ n lafita i la kanoo la. Muŋ na ne sonta i forcé kanoo la, muŋ na ne sonta i forcé kanoo la, muŋ na ne sonta i neene kodoo la, naa naŋ jaŋ n lafita i la kanoo la. N daa bi jee, nte le daa bi jee, niŋ i maŋ lafi a la fo a ko i daa bi jee, la suutoo la suutoo dammaa le daa bi jee, biriŋ kunuŋ dammaa le bi jee. I kuloolu le dii n na, i kuloolu le dii n na, luŋ foloo n benta, ŋa miira i sanafaroo dii n na, nte le ka nte miira, nte le ka nte miira, wo de kana nuuma, baa nuuma ka a maŋ lafi i la. Iya, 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 ka a maŋ lafi a la. Iya, iya, oh. Baa nuuma ka a maŋ lafi a la. I ye kanoo miŋ dii n na, a kambalundiŋ le ko niŋ i ye miliyoŋo dii n na, nte maŋ lafi feŋ na. A foɲandiyo be daamiŋ ŋa cika naa dii i la. Nte buka a tiɲaa, aniŋ ŋa a loŋ ne ko paritali buka a tiɲaa. Woto moo kana a tiɲaa. Niŋ a ye m buloo muta, niŋ ŋa taa ŋa m paree fo ŋa ɲiiɲaa. Ɲaa be a ɲaa kono cak, ɲaa be a ɲaa kono cak, a be a ɲaa kono cak. A ɲaa be n ɲaa kono cak, a ɲaa be n ɲaa kono cak, a be n ɲaa kono cak. Niŋ m maŋ a je m buka cop, niŋ m maŋ a je m buka cop, naa naa m buka cop. M baadiŋolu, YD be story le saata kaŋ jaŋ, a love story, kanoo muŋ tambita a niŋ sunkutoo teema. But fo story ɲiŋ mu tooɲaa le ti baŋ, fo tooɲaa te baŋ, wo maŋ koyi Active TV ma. But tooɲaa, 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 YD ye clear message, message seneyaariŋo a ye wo le kii jaŋ, ka a yitandi sunkutoo la ko nte ye ite dammaŋ ne kanu, anduŋ i ɲanta a try la i fanaŋ ye n dammaŋ kanu. Kaatu moolu minnu ka naa, koditiyolu minnu ka naa, i ka a fo i be n na sunkutundiŋolu abuse la, YD be wo kuwolu le ke la kaŋ jaŋ, anduŋ niŋ i ye a juubee, moo miliyoŋ jamaa le be ɲiŋ problème siifaalu kono, i maŋ bo noo a kono. So YD, keep it up, i la ɲiŋ pointoo puru ka a raise, a beteyaata baake le. My listeners in English, YD is madly in love with this girl. This may be true or false story, but similar stories like this are happening to millions of peoples around the world. So thanks YD for using your microphone to talk about this. A lot of fake love in our society, rich niggas abusing our innocent sisters. Very sad. Baa nuuma ka a maŋ lafi i la. Iya, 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 ka a maŋ lafi a la. Iya, iya, oh. Baa nuuma ka a maŋ lafi a la. Nte le lafita i la wo, nte le lafita i la wo, lafita i la wo, nte le lafita i la wo. Nte le lafita i la wo, lafita i la wo, nene maŋ feeyaa i la wo, nene maŋ feeyaa i la wo, m buka feeyaa i la wo, nene maŋ feeyaa i la wo, kana n jamfa, kana jamfa m ma wo. Biriŋ n niŋ i benta kooree to, wo le noŋ ŋa a fo i ye miŋ be n kono. Bari a ye a laa te soobee to, m naa ka a fo i ye feŋ te m bulu. Biriŋ i taata n na saatee to, wo le noŋ i ye a loŋ ko feŋ te m bulu. Bari niŋ i ye sabari n ye, Ala ye n soŋ, nte maŋ a miira moo si i tambi. I kuloolu le dii n na, i kuloolu le dii n na. Luŋ foloo n benta. Ŋa n miira i sana foro dinna. Nte le ka nte miira. Nte le ka nte miira. N baadiŋolu, YD ye messageo kii, messageo seneyaata. Moo jamaa le be ɲiŋ kanu siifaa kono. A balafaa warata, ite ye musoo kanu, i ye i la kanoo bee dii a la, ate maŋ ite kanu. Waranto i ye kewo kanu, i ye i la kanoo bee dii a la, a maŋ i kanu, woto moo doo ye naa, a ye duŋ ali moo fuloo teema. My listeners, in English, to be frank, YD is extra talented. This boy can rap. He believes in himself. That's why he assess himself as the baddest in the Gambia. Ali si YD follow noo on Facebook, YD the Rapper, on Instagram, YD Gambia Official. This is Active TV Review. Nte le lafita i la wo, nte le lafita i la wo, lafita i la wo, nte le lafita i la wo, nte le lafita i la wo, lafita i la wo. Nene maŋ feeyaa i la wo, nene maŋ feeyaa i la wo, n buka feeyaa i la wo, nene maŋ feeyaa i la wo. Kana n jamfa, kana jamfa m ma wo. Biriŋ n niŋ i benta kooree to, wo le noŋ ŋa a fo i ye miŋ be n kono. Bari a ye a la ate soobee to, n bina naa ka a fo i ye feŋ te n bulu. Biriŋ i taata n na saatee to, wo le noŋ i ye a loŋ ko feŋ te n bulu. Bari niŋ i ye sabari n ye, Ala ye n soŋ, nte maŋ a miira moo si i tambi. I kuloolu le dinna.